subukan ko mag 42 kilometers. Try ko. Sana makaya. Let's go. 4 kilometers. Mas na ako ng Arpapa. 15 kilometers tayo ngayon. Pag bumawa ulit ako sa linggo. 5 kilometers. Bad Santos. Let's go. 6 minutes, 12 seconds. 7 kilometers. Balik na tayo. 7 kilometers. Recto. Balik na tayo. Balik na tayo monumento. Let's go. 10 kilometers. 10 kilometers. Texon. Let's go. Arpapa. 12 kilometers. 3 kilometers na lang. 15 kilometers na. Let's go. Monumento. 3 kilometers pa. Let's go. Para 15 kilometers.